Lani lami, kyin mat na shara hpe myit lami la kau ai rai nga ai. Ngai n lu sa tau nna, ramma shabrang yan hpe sa tau shin ai. Shara gaw, anhte lu shaga la na matu tsawmra kyin ai rai, rai du ai. Ning mi hkuting hkuting galaw rit nga shi ga hte du ai. Rai yang dai ning Karai Kasang lam dun ai marang e, shara i rang rai ngu san yu ai marang e, nanhte ra ai lapran hta, dai ten nan rau na zawn rai nga ai, nga kaw na shahta hpang let, Karai Kasang sha-ang ai hku na anhte lu shaga la ai hku re, Yangon, Kumhpaw Bawng, Kalu Hpung, Hkinun Hpung Up re ai, Reverend Junior Jano, Jano Junior i, re. Rai yang, anhte hte, dai na kaw nna, kawt ni, shani ting shara ten re, na hpun na gaw, ramma ni hte sharin ai lam rai na re, KBC ramma de, wa shin ai ga baw na shawng shin ya u, nna hta bai ni, tsun da ai sha. Ndai kaw na ngut ai hte, shara gaw, Yangon bai wa rai na, Myitkyina de bai, masat lang na KBC ramma sharin hpawng de, bai wa na hku rai nga, ten da ai rai lu ai, rai yang anhte gaw mung, dai ni mung shana hte hte maren, 15 ya shana gaw, hpungtau ni, 19 ya shana gaw, lahpung ni hte hkru hkra, jawm sharin na na she, dat na hku re ai shara dang na kun, anhte dang na kun gaw, n chye sai ni, shara hpe gaw, tsawmra shaga la yak ai kaw nna, shaga la hku re ngai hte, 95 ning, 96 ning kum lap kau sai, Dut Hkai, Chyum Jawng, Wang kaw ndai, ramma sharin hpawng, nambat 1 gaw nambat 2 kum lap kau sai, dai shaloi shara hpe gara hkrum da ai, shara chyawm me ngai hpe gara hku dik n chye na re, ngai chyawm me n zing ai, re ai, shara, Reverend Junior Jano, Yangon, Jahpawt Bawng Hkalup Hpung a, Hkinun Hpung Up shara de, ngai chye lam ni shachyen ya, woi hkring shara kau hkum tsup ai hku na, Spain mung na awk htum da ai na shachyen na de du ai. Kai law hkra rai na, Amlawng Gunhpai Lai Wa Sai Shawng ga ngai re ai gaw, bai na mashe, tingse ma grai chye dum na, mahkawn ma grai chye hkawn ai, sara kaba langai mi re ai, kasha gaw ya anhte Myen mungdan kata hta nga i, grai myit gumhkawng taw nga ai, yungwi shi Amun nga re ai gaw, jahkrat na shachyen na mayu ai re gaw, ndai ahkying ten hpe e, anhte tsawra hkungga ai, Reverend Junior Jano hpe e, ap ya sai hku re law. Yawng hpe ngwi pyaw ai, a lu ai shara rai u ga, ngu na shawng shapra yu ai law. A lu ai shara de rai u ga. Shawng nnan Karai Kasang chyeju ai shakawn yu ai. Dai ni, dai na, ndai zawn, Hten Mai kaw nga ai WCC, Wunpawng Christian Churches kaw nga ai hpung ai, hpung woi ni, hpung ningbaw, ningbaw ningla, amu madu kaw na hkawt, ndai hpung hpe woi awn nga ai, hpung woi, hpung tau, hpung salang ni ma, hpung kanu kawa ni ma, dai na hpung masha ji man yawng hte, ndai zawn hkrum zup lu ai majaw, nachying wa kabu hkrum lu ai, ngu na shawng tsun yu ai, Karai Kasang chyeju hpe mung shakawn ai. Ngai hpe chye ai ni mung nga ai zawn, ya she mu ga ni mung lawm na re, ya mayat mung shahten ya, hte gaw shahten ai wa sai. Ngai gaw Sam mung masha re, shangai buga gaw Nam Hkam kaw na re. Rai timung, Yangon kaw dakasu ni ngut la, rai na, le, Chyum jawng ni ngut la ngut ai hpang e, dakasu Hkristan jawng ma bungli, University Christian Fellowship, ya gaw Student Christian Movement, SCM, dai gaw bungli magam gun, rai nga ten hta 1990 ning, hpung ping kaw galaw ai sumshi lang ngu na, Jahpawt Bawng Hkalup Hpung ginjaw KBC mung shawa hpawng hta e, ngai hpe lata la nna, KBC ramma hpawng awn galaw na, lata la hkrum ai re majaw, dai Yangon kaw galaw nga ai dakasu jawng ma bungli hpe tawn kau da nna, Myitkyina de lung wa KBC ginjaw rung gaw, 90 ning kaw na magam gun hpang ai re ngu, nu wa ni hpe shachyen ya mayu ai. KBC ginjaw gaw, 90 ning kaw na, 95, 96 de du wa hkra, ramma hpa-awn lit hpe 6 ning gun hpai lai wa hku re. Dai ngut ai hte rau gaw, 66 ning ka-ang daw wa na, 2000 ning du hkra, KBC a kabu gara shiga ai sasana hta hka-awn ni hpe bai gun hpai lai wa re ai gaw, KBC gaw 10 ning magam gun ngut ai hpang e, Yangon de bai yu wa, 2000 ning March hkum wa maga de. Rai na, dai shani wa na, ya dai ni du hkra, anhte Yangon Tsan Htawng kaw nga ai, Yangon Jinghpaw Kawng Hkam Hpung, dai gaw, hpung up magam hpe dai ni du hkra gun hpai nga ai re. Ya, 15 ning bai rai wa sai, Yangon kaw magam gun ai. Hpung up sara kaba gaw, anhte chye na re, Reverend Hkang Da Tu Lum, sara kaba K.D. Tu Lum, re, ya hte galau taw na lagaw taw mat ai majaw, shi ya yup ra kaleng kau nga ai. Hpung up sara kaba re, rai na, ya dai ni ngai langai sha, ngai shachyen ai hku, lungga tsun ai hku n re sha, Yangon buga hpung a malai hku na mung, WCC ni hpe grai kabu gara hkap shagrau ai ngu na tsun yu hku re. Rai na, ngai hpe Seng bai amu madu, anhte ra, hpawng sa naw seng wa na, ndai zawn, Seng bai de lu sa na, hpung sang wa na rai, ja kabu, grai kabu ai, grai sa mayu ai le, ngai nan sa mayu ai, Seng bai de, hpa majaw ta, ndai Seng bai de n du ga grai na ma sai, 1996 ning, Reverend Doctor Hpau Dau Naw Lai hte, dai shaloi KBC magam gun de, ndai gaw, Chiang Mai gaw World Concern kaw na, David Chick and Phil ndai gaw law dung ai ten, dai shaloi, ndai gaw du rai na, KBC kawng ni hte seng ai magam ni hpe sa du law. 96 ning e kalang du ai, kaw na, dai ni du hkra kalang ning mung bai n du ga majaw, grai du mayu. Masha ni gaw Chiang Mai sa ai, Chiang Mai sa ai, gara, gara, Hkalung gaw sa ai, kadai sa ai, kadai masha ni, oh, buga de na ni, grai lu sa ai, ngai Yangon kaw nga prat tup ma de n lu sa, grai n rai law hku rai nga. Dai majaw ndai kalang lu sa hkra shakut na re, kaw na, dai nawku hpung de ahkang hpyi yu yang mung, jaw ya majaw, kadai shaga da, WCC ni, oh, World Council of Churches kaw na kaw na, Wunpawng Churches re kaw na, nanhte mung dai shaloi, WCC sha ngu yang World Council of Churches shi lu na, hpa mi rai timung, nang ngai kaja wa kabu ai, kabu ai, nang gaw, hkum lu ai majaw. Kaw na anhte, nawku hpung gaw PNO dum taw nga na, azawng sha nang gaw bai, azawng sha bai du taw nga. Shi gaw anhte buga hpung gaw PNS rai nga, dai ni nang gaw intensive shang ai. Yang gaw, nye a nrum tau jang gaw, Myitkyina kaw na re. Myitkyina nga jang yawng chye, laika nau ra nga jang n chye ni n nga, dai seng kaw na, laika nau ra, prat tup jaw lup laika buk seng ngut ai, lang lazing naw hpaw ai laika nau ra seng kaw na, lang lazing naw a kasha lazing lu nan gaw nye a num nau dan rai nga ai gaw, lazing kasha la da nga, nga mali lu ai. Numsha langai, lasha masum re gaw, dan nu wa ni hpe shachyen ya ga, numsha ma kaw de ma gam gaw jawng ngut mat sai, kaw gaw nung ni law taw nga. Dai numsha langai sha lu ai mung, mahkawn hkawn sha na nik mungkan ningwan hkawm nga, amun re, shi mahkawn hkawm hkawm taw nga. Dai na ma gam mung, ya music jawng gaw, dai network gaw amu galaw, ya hte ya nawng sa gaw sa dum ai, shi gaw bass guitar lam ma, dai sa dum, nawng sa gaw sa dum, ya gaw nawng sa gaw na Myitkyina de bai lung wa sai. Anhte ya hta haram ma ni latsa chyan Myitkyina de hkam ai, atoi lahkawng hte, dai ning na, Yangon buga hpung ram ma ni a sharin hpawng Myitkyina kaw wa galaw na, ginra, Hkristan ginra gaw, masha 150 ram yan lung mat kau sai. Ma naw, dai hte ma naw mung, tat ya yu, tat sut, masum ning gaw lung kau nga, dai gaw, dai mung yi di da kama yawng music line de hkrai hkrai rai mat kau sai. Kaji dik ma la gaw, shangai wa gaw na shi gaw, Down syndrome ngu ai, n kung ai hku shangai wa rai timung ya, dai ni shi, hpawt ni hpawt di na sak shi lu nga ni hpring shada hkrai kaba wa sai, grai mi su ai re, shi na jawng gaw, mada tsuan, tek ni jawng gaw, nye a dinghku lam hpe mung shachyen ya ga re gaw, na mari kasha re, daw ang ai hku shaga ga, ngu na, dai ni ngai grai kabu ai, ngai hpe, ndai gaw, ndai nhtoi laman e shin na, hpa baw shin ya ra na i gaw, nanhte bai san yu ai, shin ya ra ai lam ni, ga baw ni tsun dan rit nga shaloi, ga baw hpyi dat ai shaloi grai law wa hku rai nga. Dai hta, hpung chyu wa hpe mung shin ra na, ram ma ni hpe mung shin ra na, hpung tau ni hpe mung shin ra na, Kawa la ni hpe mung sharin ra na, ya hte tup dai, hpang shatup amu madu wa ga, atsung tup hku re yaw bai nga na ndai. Atsung tup nga sai gaw, na ndai galaw ra sai gaw. Nanhte, nanhte myu mali galaw wa ai, myu mali galaw wa ai. Yawng shawa na matu mung galaw wa ai, ramma ni na matu san san, kawa la ni a matu san san, dai na, ndai hpungtau ni a matu mung galaw sa re gaw, atsam hkum hkra, dai gaw, Sara Lap Yen a ga hku tsun ai, ga yang pyi shaga da sai hte re gaw, gying dan hkra gaw shangun sha mu. Guru Seng gaw ni shi e, ga ndai ni n loi law, n loi law, nga gying dan hkra na shangun. Ngai hpe mung gying dan hkra na shangun na mari, ngai mung kai shangun na. Rai yang e, ngai hku na ndai shawa yawng hpe, nu wa hpung masha ni ndai WCC kaw nga ai hpung madu wa mahkra hpe, ngai tsun dan yu ai lam gaw, ndai, ya ndai hku re, Myen mung hkalup sasana gaw 200 ning hpring mat sai, ndai hpe shawng tsun dan yu ai. Sara kaba Yuda Dan Myen mung kaw sasana sa galaw ai, 1813 ning kaw na, ndai sasana sa galaw ai 6 ning na jang she, ndai hkalup hpung masha langai mi hpe yu wa ai, U Nawng ngu ai langai mi yu wa ai. Dai kaw na, Myen mungdan kata kaw hkalup hpung ni angwi sha nna kaba wa, ya na zawn, လူမျိုးစုဒေသန္တရ law hpa law nga na အဖွဲ့ချုပ် ni mana maka byin wa. Rai yang, 1213 ning na anhte poi kaba galaw ai. Hpa majaw nga, 1813 ning kaw na hti dat ai shaloi, 2013 ning hta sasana asak 200 ning hpring ai poi kaba hpe, Yangon mare kaw u u di di galaw. Dai shaloi, dai poi sa lawm ai လူမျိုးစုဒေသန္တရ yawng hta anhte Jinghpaw kaw hkalup hpung ginjaw gaw law di hkum rai nga ai masha ni pyi, Yangon masha ni yu nna, Yangon gaw KIA သိမ်းပြီ he nga hkra hkra, yawng, ai, u u di di hte shang lawm lai wa sai hku rai nga. Ya, ndai daram n law ning e, 200 ning hpring ngut ai hpang e, nawku hpung ni hpa baw galaw na i? Dai masing ai, beyond 200, ndai နှစ်ချင်းသာသနာ နှစ် 200 အလွန် စီမံကိန်း nga na, Myen mung hkalup hpung ginjaw kaw na masing kaba, bai lai sha na hku rai nga. Ngai gaw dai hpe lakap nna dai ni, anhte gara nawku hpung rai tim, sasana galaw na matu she re. Dai re majaw, ya, Chyum laika masa hku myit yu yu, dinghta ga ntsa e nawku hpung hpan amyu myu Karai Kasang tawn da, denomination amyu myu tawn da, rai timung, yawng gaw Hkristu a hkum, ndai hpe jawm gaw gap ai re, nawku hpung ngu gaw Hkristu a hkum re. Myen hku gaw ခရစ်တော်၏ ကိုယ်ခန္ဓာ, the body of Christ. Re majaw gaw, anhte ni ndai hpung n bung ai rai tim, ndai denomination, bai mana n bung timung, anhte yawng gaw langai gaw lata hku, lagaw hku, myi hku, na hku, ndai hkumhkrang langai mi hpe jawm gaw gap taw nga ni re ngu ai, ndai lachyum. Rai majaw gaw, dai ni yawng gaw, Hkristu a hkum hpe jawm gaw gap ai ngu ai, ndai dinghta ga ntsa, Karai Kasang mungdan gaw gap na matu, lit tsang tawn da ai, ngu dai hku hkam la ya, gara nawku hpung rai tim, gara kamsham hpung ni amyu myu nga, rai tim, dai ni yawng gaw, lit madung gaw kaga n re, Karai Kasang a mungdan maden zinhka wa na matu, sasana galaw na matu rai nga, rai majaw gaw, yaw shada lam nga, gara kaw mi buga hpung byin wa byin wa, ya, anhte, ndai, hpawt ni gaw, mai hkawk ga garan ya na, dai na de, ngai galaw sa gaw, ndai kaw n law na, dai na rai sum garan shi gaw, hpawt ni atsawm sha bai gaw, di soi la hkra di na, yawng du du ra ra lu hkra, galaw sa wa na re. Dai majaw ngai Chyum laika shawng hti na, Mahte, daw kaba 6, daw kaji 10, ndai gaw, ya, ndai ga baw a matu, Chyum ga rai nga ai. Dai gaw Madu Yesu a kyu hpyi ga kaw na, Madu Yesu anhte hpe sharin ya ai kyu hpyi ga, ပထနာတော်. Dai kaw na ya mi sha de, Mahte daw kaba 6 kaji 10, na a mungdan du wa lu ga, lamu tang hta na a myit dik nga ai hte maren, ga ntsa e mung dik lit ga law. Nye hku tsun na. နိုင်ငံတော် တည်ထောင်ပါစေသော၊ အလိုတော်သည် ကောင်းကင်ဘုံ၌ ပြည့်စုံသကဲ့သို့ မြေကြီးပေါ်၌လည်း ပြည့်စုံပါစေသော။ Thy will be done on earth as it is in heaven. Ga baw ndai, chyum ga, wa jang daw kaba 10, Yawhan daw kaba 10, daw kaji 10. Yawhan a laika daw kaba 10, daw kaji 10. Lagun gaw lagu na sat na hpya sha na nga nna she sa ga ai. Ngai chyawm gaw sagu ni asak hkrung lu na hte n gaw n ya lu la mu ga, ngu nna sa rin nngai. Ngai gaw sagu rem ai wa kaja rai nga nngai. Sagu rem wa kaja gaw sagu ni a matu tinang asak nawng ya kau lu ai. Daw kaba 10, daw kaji 10. Ngai chyawm gaw sagu ni asak hkrung lu na hte n hpaw n ya lu la mu ga, ngu nna sa rin nngai. Ya ndai chyum laika hta mahta na, ya, dai na de, hpa ni gaw ndai bai sau pa garan ya na, ndai, ngai outline galaw wa. Ya, anhte nawku hkum de seng na i, yawng ma chye tawn da yang kaja. 2013 ning gaw anhte hkalup sasana 200 ning hpring mat ai nga, Beyond 200 de a hpang e, sasana masing soi dai စီမံကိန်း planning masing dai na ladaw gaw, 2014 kaw na 2023 ning du hkra re. Dai 10 ning masing kalang mi bai soi lajang da sai. Dai majaw, nawku hpung ni gaw dai masing kata, dai masing hpe yu na, anhte a nawku hpung ni hpe woi awn na, sasana galaw na matu, dai hku yaw shada hku rai nga. Sasana masing gaw, shi a shingran gaw vision, mission, vision, yupa yaw, kaning re shingran hte ndai masing galaw nga ta nga yang, hkum dingnung sasana galaw na matu, hkum dingnung, holistic mission. Ya Myen ni gaw, ဘက်စုံသာသနာ mung ngu ai, အုပ်စုံသာသနာ mung ngu ai. Lachyum ndai hku re, wenyi hkye hkrang la ai lam langai hpe sha, madung dan, dai langai mi maga mi sha galaw na hku n rai. Shinggyim masha ngu tsun yang, hkumhkrang, myit masin, wenyi, ndai hte yawng lawm ai majaw, shinggyim masha langai mi dinghta ga asak hkrung nga ten hta, lam shagu bawng ring na matu, galu kaba na matu. Dai majaw, maga mi de, anhte a sasana lam gaw, masha wenyi lam hte seng na mung, wenyi hkye hkrang la ai lam dai mung galaw na, nawku hpung gaw dai sha yu taw nga n mai, ya na zawn anhte a hpung masha ni lam shagu hta bawng ring wa la, matsan grai matsan taw nga mung n mai, hpaji hpa n chye tsang du sha nga taw nga mung n mai, wenyi hkye hkrang la ai lam lu sai gaw nga sa, Yesu hpe gaw chye sa, sumsing mungdan lam gaw chye sa, timung dinghta ga n sai, hpa masha lahkam dep ai hku mung n lu hkrum, galoi mung na kaji kadun taw nga ai, dai hku n rai na, lam shagu, dai majaw, wenyi hkye hkrang la ai lam hte seng ai hpe gaw spiritual gospel, dai hpe mung nawku hpung gaw shakut ra, maga mi de gaw ndai masha hte seng ai social gospel, ndai hpe mung လူမှုရေး, shinggyim masha langai mi hta ra ai lam, ya tsun ai, hkam kaja ai lam, hpaji hpara chye ai lam, tsup lu nga mai lam, lam shagu bawng ring, shinggyim masha langai mi lu la, ging lu la, ang ai ahkaw ahkang, human right kaw na hkawt, mahkra, lahkawng yan, lahkawng yan, hkumhkrang, myit masin, wenyi yawng, maren mara, bawng ring wa na matu, dai zawn re sasana hpe galaw sa wa ra sai, ngu na, hkum dingnung sasana galaw na matu. Dai majaw, dai na de, ya lu ai aten hta, hpaji mi tsun na na, hpa ni na aten hta mung, aten ang wa hpe bai tsun na, ngut jang, madat let, hpang sum aten langai mi gaw, bai san na matu, ga san san na matu, ga mi san san dai shaloi, dang lu ai ram bai hkrai na matu, dai san yu ai ga san nga wa jang mung, tinang gaw, matsing tawn da, dai ga san san na aten san san bai. Ya, ndai gaw, shawng tsun yu gaw, sasana masing a yaw shada lam hte galaw sa wa na magam bungli ni. Ya, ndai nawku hpung yan mung, hpung up sara wa tsun sai, sasana galaw na, galaw ra ngu lam hte seng na, ya, nambat langai hpe shawng tsun na, dai na de aten du ai ram. O, na ma aten hpring ai hte rau tsun yaw, rai sai nga, nanhte kaw hpring na re ngaw, rai na yi mung kaga mi yu sai re ngaw. Nawku hpung ni gaw, wenyi makam masham lam hta kung hpan su hkrang wa na hte, sasana galaw mayu ai myit n-gun ja wa na matu. Dai jaw sha lam dai nambat langai re. Gara nawku hpung ni rai rai yaw, dai kaw rawng ai hpung masha ni, wenyi makam masham lam hta kung hpan ai, yin chye, mature byin, su hkrang wa, jup taw nga ai myit n rai. Mahkawn mahkawn yang pyi gaw, kam let hkan sa, lam kaga bu n nga she re. Dai anhte hkalup hpung masha ni law malawng, kam let yup nga, dai gaw, kam gaw kam ai law, yup hkrai yup taw nga, yup ai ngu gaw, hpa galaw hpe tsun ai ga re. Shi na shi gaw nga taw nga, hpung wa nga, nga, shi na shi gaw, hpung ni gaw she nga taw nga, hpung ga hpung ni nga, dai wa hte hpa sasana n galaw ai. Kadai hpe hpa myit na tsun ai, ndai wenyi lam de, wenyi lam de n galaw nga jang mung, ya myit tsun ai bawng ring maga de galaw ai nga, bawng ring maga de mung n galaw, tara de mung n galaw, dai hku byin taw, dai hku n tinang lu. Dai majaw nawku hpung gaw, ya anhte gaw, hpyi kumhku gaw, law, Myen mung kaw gaw hkalup hpung law timung rai. Ya dai ni MBC ngu ai မြန်မာနိုင်ငံ နှစ်ခြင်းအသင်းချုပ် kata kaw le, လူမျိုးစုနဲ့ ဒေသန္တရအဖွဲ့ချုပ်, အဖွဲ့ချုပ် ngu ai anhte KBC zawn re ginjaw, shi masat nga, dai gaw ating tawk matut mahkai e, Yangon kaw na Judson Church le Emmanuel Church le hkawn nga. Nawku hpung ni, ya gaw, buga hpung le, buga hpung ni gaw, 4000 jan na 5000 de du wa sai ya, အရေအတွက်, အရေအတွက် gaw law, rai tim အရည်အချင်း, hpyi hkum gaw law ai, kri, kri kade lam rawng ta. Anhte a hpung masha ni, wenyi makam masham lam hta, kade daram kung ai n kung, ndai. Dai majaw, hpyi hkum law ai hte sha myit n dik nga ga da, kaja wa kri dung ai, kung hpan ai, wenyi makam masham lam hta kung hpan ai hpung masha ni tai wa na matu, dai nawku hpung gaw dai shakut ra sai da. Ngu jang, su hkrang wa na hte, dai hku sha, buga hpung de na dai hku sha, tinang hpe pyaw taw nga hkum n rai sha, ndai hpung nga nga ai a majaw, hpawt ni wora hte hpawt, hpung langai bai jang, hpawt ni wora hte hpung langai bai jang, sasana galaw ai. Dai rai majaw, ndai myit, dai hku galaw wa lu na matu gaw, hpung masha ni myit rawt, myit naw jasu na, hpa anhte sasana galaw ra nga, hpa gaw myit hpa n rawng ningsang gaw, hpung masha wa gade tsun timung, hpung masha ni myit n rawng wa jang, n awng dang. Dai majaw, hpung masha ni e ndai su hkrang wa na matu, ngu jang, dai hku makam masham lam hta kung wa na, su hkrang wa sai ga jang, sasana galaw mayu ai myit n-gun ja wa na matu. Anhte ni ngai gaw dai n-gun woi law, moi hpa n nga ai shara gaw, ya dai ni nanhte WCC, dai ni, ndai brown law ai, anhte hpung masha ni dai gaw rau sha, WCC ngu hpe gaw de na, na kau hpa, dai na sha sha let tsun yang, ma jahpat sha pyi, 15 kaw, 75 kaw nga, rai shangai nga ai. Dai shaman chyeju lo, dai shaman chyeju, a lo, lama law ai, ngu sai hpa na gaw, hpawt ni na matu hpung ndai gaw, kaja wa awng nang sai, galaw kaba sai, kaja wa, dai gaw, hpa hkum sa san, kadai hpe hkum sa san, ma shangai, shangai n-gun ja ai nga hpung, hpung masha law, ya kade hta ma na ni, sai ma sai ma, hpung masha sai na, dai majaw, ndai, ya, rama ni shaten du wa shaloi mung dai gaw, tsun na lam ma, Ya, shawng nan tsun dat yu. Nawku hpung sasana n galaw sai nga nawku hpung gaw, English a hpung dai zawn e gaw, paralyzed church nga, paralyzed gaw, hkum katsing si ai. Myen hku gaw လေဖြတ်နေသော အသင်းတော်။ Hpa sasana n law ai hpung hpe paralyzed church nga ma. လေဖြတ် ai masha, hkum kating si ai masha nanhte mu na, si ai i nga, n si ai, hkrung gaw hkrung ai. Rai timung, mai shamu ai i nga, hpa mai shamu. Gara de mung n mai sa. Ya de nga, လေဖြတ် ai gaw, လေဖြတ် DAWF 1. Dai sara kawa ni sa sharin ai hpe, Yangon kaw ngai sa madat. Hpa gaw tsun ai. Africa mungdan gaw da, shaning shagu gwi shingzawng poi nga ai da. Masha shingzawng poi n rai, gwi shingzawng poi. Dai gwi ni gaw nam shachyut ai gwi ni, nang mung gwi dun wa, ngai mung gwi dun wa, gade gwi grau ram ai, gwi shingzawng poi. Gwi madu ni gaw shingzawng poi de, dai dabang de dun sa wa le, gwi ni la, damai hte damai mu sai kaw na gaw, wora wa gwi mung ndai wa hpe wau na htim hkren ndai madu ni gaw tek shi tek, wora wa na gwi, ngai grau ram ai, nang grau ram ai, nang e, ngai e, she n rai nga dawng ngai gwi ga tawn chye na. Dai hku tsun sa mai, nang e ngai amya sha wa ban, gwi madu ni tek ru she ru na. Shaloi gaw, dai lu ji ngu wa, tawt prang gaw, prang tai, prang tai jahkrung, dai langai mi hpe jum da, ngu jang gwi madu ni gaw gwi hpe tek hkrai tek nga gaw, ngu yang gaw, langai lahkawng masum nga sanat kapaw dat ai hte rau, pung nga hte rau, prang tai ni hpe dat dat sai gaw, prang tai ni gaw, gaw shawng gaw, lagat, gwi ngu ni gaw prang tai sama lu ai hte rau dat, mayat ga law hkan nga gwi ni dat dat sai hte rau, ga law hkan na n dum sai na, prang tai ni gaw htim ai, prang tai hpang de, prang tai gaw ting ting ting, gat gat gat. Shi dai hpe yu, sara kaba dai hpe sa yu na, nawku hpung gaw, nawku hpung gaw mung, prang tai ra ai da. Yu, dai hpe, nawku hpung a matu prang tai gaw, hpa baw ta nga jang, mission ngu ai re da. Mission ngu gaw, Jinghpaw hku sasana, sasana ngu ai prang tai n nga jang, hpung kata gaw, alu gaw lani hte lani law wa, lawm yu, wora yu, kata amu n nga sai gaw, shada da yu, kadai maw sha, kadai hpa galaw, ngut jang shada, mara shagun hkan, hpungtau wa hpa byin, amu madu hpa byin, ningbaw wa hpa byin, hpung up grai lakawn ai, amyu myu. Dai gaw na, hpung masha ni shada da yu, hpa baw rai hku shi let, hpa shi hte n hkup n htak ai na hpe ahpun hpa gaw hpa. Dai gaw, shinggan de myit machyu jung na kaga nga sa na, ndai kata gaw ning shawng shai na gaw, ya hpring gaw ga li ga gaw sheng mawng sheng hkang, ya na gwi ni gaw, ru nga, ru nga, dai ne, prang tai n nga majaw rai da. Dai gaw Dawn Ministry, DAWN ni sa tsun ai re. Ndai gaw discipling. Ndai gaw a whole nation. Yawng masha amyu baw shagu hpe, discipling a whole nation. Yawng, လူမျိုးတကာတို့ကို ငါ၏တပည့်ဖြစ်စေကြလော့။ Masha yawng hpe space tai na, dai hte, teng ai law, kaja wa teng ai, n kam yang lami mara mying gaw, hpa sasana n law hpung e, galu kaba wa ngu n nga, ngut jang manghkang rai law, yawng a myit gaw, dai, ya hting, ja gumhpraw, a jang ja gumhpraw rai sai, ja gumhpraw manghkang gaw, hpa baw manghkang gaw, ga li ga law, shada da tsawra na malai mung shada da n tsawra lu. Wora wa hpe yu manawn, wora wa hpe yu manawn. Kan shi, shawk a ta gumhtu hte awng ai nga, kabu sai law, ngu na malai, gumhpraw jaw ta sa awng na wa, manang ma grai tsawm hkap na hpun na sa wa yang, dai shi kana na sha wa ai re gaw bai na. Kaja ai hku n tsun gaw, kaja ai ga hku. Manang gaw, su wa jang mung, manang gaw na kabu law mu le, myen ni mying nga te mu ni ta n wa lu, manang gaw awng dang jang mung, manawn masham ni hte, nye hku she, ning re. Ya ndai hpung a ga gaw, Yawhan daw kaba 15 kaji 12, ngai nanhte hpe tsawra de hte maren nanhte anhte shada da, tsawra nga ga. Ya hpung masha ni shada da, kaja wa tsawra nga ni? Ndai ga sa. Kaja wa tsawra i, sawt ai hku i? Hkrum ai na sai i, mi hkaw taw na sa mana ya lu hkra n si nga i. Masha mi gaw grai ya re taw na yu yang shi na, atsawm hkra kata le na mi sa mi masin ma hkra hte mi shi n rai n sa na mi san ga ni. Dai, ya, shada da tsawra mu. Wo! Tsaw dum kaw na nan, hpung masha, shinggyim nau na myit a, Roma laika hku tsun ai, shada da tsawra, grai hkra. Dai rai majaw, sasana galaw yang gaw, grai tsawra wa re law, shada da mung grai karum lu wa, shi galaw la wa sai amu, chyawm karum, kabu gara shiga dap ni galaw amu, kaga dap ni chyawm karum. Ya anhte Yangon kaw na sa wa majaw, Yangon hku ga hpung gaw, Yangon YKA, ya ya ha, Yangon hku gaw ma ha law, mi wa na sasana galaw, ndai hpung kaba wa nang hpe tsun dan ai ga, tingnyang sasana galaw gaw, moi, 1975 ni kaw na ngai Yangon lu ai re. Yangon kaw sa 30 awng nga na daksu law. Oh, kama yu daksu wa gaw, anhte chye na, Judson Church ngu ai, Yuda dan aten law, anhte gade lam matsan na nga, Yangon kaw dai hpe, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni kachyi sha nga gaw, dang hti ram sha nga, Matu sa dawng ai jawng ma ni hte, nawku jawng pyi n lu, manang wa nawku jawng ai sa shap na, jahpawt 8:00 kaw na, 10:00 lapran e, nawku hpawng e ngut hkra galaw ra, ngut jang gaw, na hpang e, kayin ni bai shang wa na rai majaw, kayin ni sa matsan sai, rai ngut ni, rai ngut ni, tsun wa n tsun ai rai, dai mi hte sa yu taw ai. Gai, ya mung Naypyidaw kaw ngai yu nga, Naypyidaw kaw, Myanmar ni hte Naypyidaw kaw she shap na, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni, Pyin mana kaw na, Naypyidaw kaw magam gun ai ni, Yezin daksu kaw na ni, Tatkung kaw na ni, ya, hpung tai wa, dai mung, Myanmar ni hte Naypyidaw kaw, jahpawt 8:00 kaw na, 9:00 chye lu hkra. Dai, ngut hkra galaw ra. Nawku jawng pyi n lu ai hkra kaw na, ndai, rai tim, dai shaloi kaw na, taw, le nau kan ngu ai shara kaw, sa sara sa galaw. Dai kaw sa. Ya dai ni, hpung gaw, yawng chye hte maren ni, ya, Myen mungdan hku pyi mai tsun sai law, Myen mungdan ngu tsun tim mai. Yangon Kachin ni hte aten law, kaba ni hkum ngu mai tsun, nawku htingnu hpe ngu tim. Oh, tinang hkrai tinang hpa gaw sa shakawng taw nga n re. Anhte ni gaw hpang hkrat na she Yangon du ai ni re, rai tim, anhte shawng nnan kaba ni hkrai nawku htingnu hte, ndat hkrai nbung kasi jang, air condition hte, nawku jawng gaw, anhte she jawng. Kadai aircon hte n lu re law, kaja wa, shakawng ai n re. Shaman chyeju hpe tsun na, hpa majaw da, sasana galaw. Ya nan galaw nga ai. Gaw, anhte amyu htung hking bung ai ni hpe mung sasana galaw ai, amyu htung hking n bung ai cross culture ngu ai. Tara maigan ni, kaga hpunau Myen ni, Bukta ni, dai ni hpe mung sasana.